Yeah, good morning, Mads Kabanji, Konse, Kuminumoli, Yengo, Menego, Ili Bunch. Yeah, so anyway, mama wabwino, ndiye sakuti madzuka bwino komanso ndiye sakuti usiku so unali wabwino. 10:02 tiyambe mama wabwino ndi update ya ku dziko la Iran komanso tikachoka kumeneko tithamangire ku dziko la Cuba. Yeah, that will be the next video. So finally Iran yatsimikiza tsopano kuti top security leader mkuluja Ali Larijani yatsimikizana kuti yes anatendetu waphedwa and tinakamba kwano kuti peba chapa makhala kuphika peba chapo kuona zoti kodi wapitayo nanga next akhalepo ndani. So imakhala issue nino kuti ndi akuluakulu and the system yawo anayipanga build choncho and pali chinthu chimodzi chimene chili guaranteed man, chimene I mean nthawi zambiri yeti samazinamiza okay kumano tose tingozo tose tidzafa. Yeah, so the thing is you just have to be ready when uri ungoonzeka basi kuti ukadzafa like what would be the zosadwa zake. I mean Jesus said yani. So meaning ngona kuti pozindikira kuti aliyese amafa amaphedwa iwo ndi system inamapanga. So izozo sukuti ndi setback kwa iwo ajawo ngakuti apande iyo Ali Larijani wafa ndi apande tipanga bwanji ayi iwo ajawo si choncho chayi ndi zimene zobwe zilasokonekera pamene anaphedwa supreme leader weniyo kameneyo ndio tibwe zilasokonekera pali pacha kuma baba suti zikasokonekera kuti mwakuti no izozo anakonzekera kale zimene zozo. And iyeyo mu interview that was a week ago, 1 week ago ananeba interview imene ndi subtitles imene amayankhula ndi Al Jazeera kwana kuti ngati akuganiza kwana kuti Iran yatha kuitha chifukwa chodipha ifeyo malida afe kungozinamiza komano that issue kudipha ifeyo kuzangolimbitsa anthu kuzangolimbisaso anthu kwakhazika pamodzi andi ndikulimbisaso boma ndi zimene zakhale iwo asazinamiza kuti kungoti ifeyo makuti ndi amana kuti zikanasokonekera pa nthawi anaphedwa supreme leader ndi ma generals okwana almost 50. Imagine. You see? So that's it. So the thing is Iran okay atsogoleri ajawo amene ali Iran akusiyana ndi atsogoleri ena amene ziko kama ma Americans anawapaka ngati dictatorship, right? Kuti awa ni ma dictator chanchani then kopaza kwana kuti anthu aja akuonera chothawa koma athawa anthu awo imene imakhala issue ina komano mukupeza munthuyo akuti mtsogoleriyo right ali limodzi ndi anthu pa ground iso. You understand? So meaning kuna kuti pena pake ma zimene akumakamba like zimene akumafalitsa ma media imene zimakhala zimakhala zonkopeka, right? Mavuto samalephera mavuto amakhalapo for example mwina kubandula anthu ena amene mwina akutumikira kutenga ndalama kwa ma Israeli komanso ma Americans kupanga mademo komanso ena surusa amakhanda ku Iran yayi ena ndaja maphunzitsa ziyankhulo za ku Iran aja if you can recall ngati mungakumbukire komanso most of the people komanso anthu ambiri amene akumayankhula kwambiri ndi amene ali ma diasporas amene ali kunja, right? Ali kunja ndiye kumakhala ndiye basi makuti komano initi mufate mutenge picture ya anu ake amu Iran mo ndi atsogoleri awo akakhala chimachitika njani amazemba amangozungula mtauni tendinga ma selfie. You understand? Zimene zikupasa ndi picture ina. The same thing I said nangu hapo so nkhani imene yokuza ndi Nicolas Maduro.
naza nkhona nkhani Nicolas Maduro kuti Nicolas Maduro akumuveka mbiri yoti chidictator chanchani chimunthu choyipa koma no look amakhala ndi anthu ake bwinobwino no bodyguard kumavina kumatere amene ndi anthu ake pamene atsogoleri amene amakhala kuti ndi adzi like zima dictators zeni zijazo sizimatheka kwena ndi anthu omwe ndamene amamba ti eya amene wapezeka ambandula pati ambandula pomwepo umbandula pomwepo. So yeah, that's it. Kamabe kuphedwa kwa Larry Jan mkulu wina wa ku BBC anazapanga post kuna kuti akulu abarumwa akutsa kumupha munthu amene chifukwa munthu amene anali munthu mmodzi amene munakapanga naye deal anali ukambika and anali munthu nzoti very clever chabe kuti anali muboma lolakwika ariyo chabe kuti anali mu regime boma imene inali yolakwika koma munthu uyu paika anali munthu wabwino kwambiri moti ngati kukambirana zina munakamva naso bwino ndane zafosa kuti kodi nzoonera kuti Israel ipitilizebe kupha anthu ngati amene wawa. Yeah, so that's it. Afterwards I think aramuzi zozula amene matopo aku BBC amene bene kanako anza delete tweet right chinaso at Trump abanga comment pa issue ya Joseph Kent munthu amene wankulu amene amapanga anali woyang'anira za terrorism uchigawenga kwa America kuyang'ana kuti kuli safe tinakamba kuti wasiya otola pasu udindo. Yes, anatola pasu udindo. Why? It's because anaona zoti nkhondo iyi ndiya illegal makamaka ndiyo yosalolelwa like Mungu pange izizi chifukwa Iran yo si mapereka chiopsezo zina yonse ku dziko la America. So ndiye sakwana kuti Trump anamiyankha kuti iyeyo anali atiyo chitabo ochita bwino kusiya udindo anali munthu mmodzi amene anali very weak anali wofoka kwambiri. Yeah, anali wofoka amuveka mbiri yoti anali wofoka tsopano. Yeah, amene yoyo bla bla zambali mbiri zoyankhula pachapo khanga kuti iye ujayo basi sanali fit fire nakamba kuti nkhondo imene ili ya iligo komanso yochita kuuzidwa ndi ma Israel kuti mumenye nkhondo imeneyi. Tukamba paitu ndi secretary ku America ako oyang'ana za terrorism kuwerenga kuti kodi apapa muno musakhauma terrorism bla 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 amene yoyo ndi amene abamuyankha payo. Well, I read his statement. I always thought he was a nice guy, but I always thought he was weak on security, very weak on security. But when I read his statement, I realized that it's a good thing that he's out because he said that Iran was not a threat. Iran was a threat. Every country realized what a threat Iran was. The question is whether or not they wanted to do something about it. If I didn't terminate Obama's horrible deal that he made, the Iran nuclear deal, you would have had a nuclear war 4 years ago. You would have had nuclear holocaust, and you would have had it again if we didn't bomb the site. So when somebody is working with us that says they didn't think Iran was a threat, we don't want those people. So after izochitika Iran yapanga confirm yatsimikiza and pompo nditu mabomba sipano anayamba sipano kuuluka kupita ku Israel ndi kumene kuntu kwa polisi ku Israel even so amatina sana tebe fa pano nyamuka trip ya mabomba ku Israel and Lebanon also inavunga so mabomba. So actually the situation ku Israel ndio nditi pano pa akuti pakati Lebanon anthu awiri akuti amali anthu awiri paja Israel nkhani kusana kubisa manamba ndi akamuna kwambiri nkhani kubisa manamba nkhani kusana ndi bla bla bla. So akuti iwo malipoti mwawo akuti afa kwa anthu awiri ndi kwaunongerwa ndithu chabo ndi ma videos aku Israel pena pake nthawi zina zake amakhala very very monetary. Issue ya Iran ikhozokhaya ovutirapo especially ngati atakwanise kufuna kusintha boma chifukwa boma jakasintha nkhani ndinokuti ayikapo ndani pamene ayikapo ndani since anthu ndatsogolerawo ali chonchi anu mumuyikewo achokera kuti anthu adzamuvomera sazamukhiya asika oteteza boma la ku Iran sazamukhiya ameneyo issue yosintha boma ku Iran ivuta kwambiri
ivuta kwambiri. Trump atafunsira kuti ndi plan yanji ya Iran anangoti tili mapulani ambiri koma panopa patengati niyezi kwambiri kuti tichoke panopa sinzoti akwena kukhalapo kaye azikhala ndikuti akhale kumwina apa. I don't know kuti plan akapanga bwanji koma I don't know. That's why ku Venezuela kuja sanatenge tsogolo uyo anangotenga vaisi imwe kumusiya pompo kungompanga chonchi. That's it. Mumveni Trump yankhulake limene anayankha atafunsidwa za kuti andi plan yanji ku Iran. Do you not have a day after plan? And if so, what is your day after plan for Iran? Well, we have a lot. Look, if we left right now, it would take 10 years for them to rebuild. But we're not ready to leave yet. But we'll be leaving in the near future. We'll be leaving in pretty much the very near future. But right now, they've been decimated from every standpoint. And again, we've had great support from countries in the Middle East, great support. But we've had no support from, essentially, no support from NATO. Mutaso kuona kumene kuli confession iso ina akulu laso zina kuti NATO yamukana komano akuti ma Arab countries. So yes, panavika mpikisa kuti ma Arab countries, UAE, Dubai, chani Saudi amauza Trump kuti tena tutene sinzo Iran jisima akutsapo watu. Yeah, so loeva jabu, yes, that's it. Maigo ajulu yanawonso akukweleza naso moto kuti Irani igwe. So yeah, that's it. So guys, thank you so much. Ngane Suzaki Cuba in the next video.